हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में वॉवेल साउंड पढ़ने वाले हैं। वॉवेल साउंड ई। यूज ऑफ साउंड ई। DEN den। TEN ten। HEN hen। MEN man। PEN pen। NET net। PET pet। JET jet। WET wet। BED bed। RED red। WED wed। WEB web। LEG leg। PEG peg। KEG keg। BEG beg। VT vet। Please like, share and subscribe.